Horas madihita damang dainang yang longa di bagasa Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan dami ni dibata na totong madungani nguluta satu bagasa tikyon di bagasan pos ni roha neng taruli hita marhite hiti hata ni Tuhan taparade rohata martanya kita moliati upasah ruan nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah di bata na totong maparmudu-mudu ngulu nami satu bagasa tikyon di bagasa tiket Tuhan upara dihami diri nami dinalaho tumangin hatami hami todim parbadia na manuturi hami asa mengatusi hami di hatam di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin damang dainang horas madihita salhutna nah hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus hata ni Tuhan nagabi ujahan lahu jamita di bagasan mulut tadi apala partikyanon dia nek may sa buku perpasalmen bidus 107 mamuka may siya naya 10 pitu masoh may sa tuay 22 tajahama odo hata dituhat marsipal dilala akan naoto ala di dalan panglesan nasidai do dibayan akka hajato nasida luhudo si panganon dina ginehon ruhan nasida jalanunga pola dulos nasida sa tuaka harbangan ni hamatean dungi jojo manasida tu Jehovah dia gugutan nasidai jadi di palua ibana nasida siat akka hasusan nasida ditongos ma hatanai jala di pamalum nasida jala di palua nasida sian hamagon nasidai ikon pujon nasida ma Jehovah ala asni roha dohot halungangan akan nabinahin na itu jolma Malaysia jala di pilihan nasida ma akka pilihan hamulateo jala di pajojor akka pambahenani mardongan olo-polo ido yang usahana damang dainang na inolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus molo nunga tajalo pangrupion siya nakadongata molo nunga diurupia kahumaliang tahita di bagasan akka hasusaan manang ditiki narikot ditiki na tahirin pastido pangrupioni mabaki talas rohat pastido tadoko moliate tusudinang julma na ulo mangrupihita bahkan jod pola tabuaton di bagasan tangyang pa tusudina akan namang rupihita asa totong lam digadai di bata pasu-pasuna di bagasan parodinasita omma hal na wajar jela omma na jod na tapatupa di bagasan mulutta siganopari hurian ni Tuhan nanonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan buku perpasalmen bidus 100 pituon di patupa perpasalmen do sada ede olopolo maka mulatehon basa-basa ni debata naung ginalo naung dihilala perpasalmen di bagasan parngolorna basa di patupa ibana olopolopi takas do ibana maka tidak kon maka jongjokon dak alani goguna sabing dak alani parbino Tuhan na bo ibana mangalaosi saluna kahamaolom alai alani asi dot holong ni rohani dibata nah totong maparmudu-mudu parngolon alini dua manginang jujur do dokon kepada bisu pada Narobi ia pesalmen 100 pituon gebe dijahaon halak Yahudi doon mana halak Juda di perayaan-perayaan keagamaan dinasida baik ibaratnya di pesta aka pesta panen aka pesta ulu-pulu basa di jahon nasida marniho nasida
bagaimana kebaikan Tuhan yang benar-benar nyata jala naung totong manogu-nogu parngulu dinasida mangalawas ya kahamauro. Sosok ini doa manginang nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan ayat 10 pitu di hatan Tuhan na satu ita dia pala partikianon dia tidak kut perpesan medong songo dia naung dilala ibadah di bagasan akanguluna di do ibadah do disi marsipal dilala akanauto ala di dalam pengalusan nasidai dohot dibahin akka hajatun nasida. Maka dia mengatakan bahwa orang-orang yang hidup di dalam dosa, orang-orang yang hidup di dalam pelanggaran, akka julma na bangun akka na desugut di bata gabi na hasit gabi si tahunon gabi akka paru kilo do di jalo di bagasan parolna. Nomor 8 semua dia. Dan adong boy siapina. Dan adong boy imadohonon dengan akka ulau na rumah. Dan boy siapinan akka joma parjahat. Dan boy siapinan akka joma na mga dosa. Maka ketika manusia itu berdosa, maka dia akan menerima penderitaan. Amang inang nalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sasitong na mulutaba secara keseluruhan. Di ayat 10 pitu satu ayat 22 ima naga betul jamita na satu ita dia pala partikiano di gobaro parpesal meddo hataridan nya kedusa adok opak gobaran na parjole do ibana madesi bahwa manusia jolma tersesat di padang gurun gobaran do tersesat di padang gurun manang dia kahalongonan saluhu nai manggumbarkon hatari dan di dosa. Maka ketika manusia itu tersesat di padang gurun, maka mereka harus berseru kepada Tuhan. Di tikinasida jojoi matu debata, di palua debata. Na padua di gobardo jolmeso na di bagasan penjara. Diikat, ditindas, gabe ibarat nagali. Ado mabay na mabay ni majumay gali songon na di bagasan penjara bahkan pola neng madate parngulon na salu ni gobaran di dosa. Jalan molon nga marsi taon no julmay ala ni dosa isi do na boy paluahon. Pangmusay di bata, molo olo jul may jujuy matu di bata. Na patulud di gobar do musena, iya dosay mabajul may songon na marsahit. Ima na di dokon na di bagasan ayat pasap puluhan. Luhu do si panganon di hina genengon rohan nasida, jalan nga pula dolos nasida sa tuaka harbang niya matian. Songon na marsahit. Alani dosa. Jala dia sa polisi do ko juju nasida. Jala molo nga juju di palua di bata. Gobar na pa opaktor bahwa julmay di tonga-tonga di lautan. Manang molo di dokon ima di bagasan ayat pa 22 ni di tongos mahatane jala di pamalum nasida di palua manasida siya nakahamago di nasida. Maka ketika manusia itu tersesat, Allah memberikan firman-Nya gabi malu aja lemah. Jadi mulai disimpulkan amang inang Psalmen 100 piton secara khusus di ayat 10 pitu 1 ayat 22 na mengajar waktu julmai dang margogo julmai dang boy julmai boy mangalo wasuni dosa dan boy julmai margogo mangadopi akaparo kilon dan boy julmai ibaratna margogo mangadopi akahasusan narotu bagasan bingolu dinasida molo dang debatan na mangaleog gogo manang naneng dohononna bahwa manusia itu akan senantiasa Tuhan selamatkan
dari setiap penderitaan yang mereka rasakan ketika mereka molo olo nasida jojo matu de bata. Nagabe suku-suku sonari amang inang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Pasti nunga tahilala basa-basa ni de bata. Nunga tahilala aka pangurupian ni de bata. Alai bahasa dope olo hita. Manibil salomo ni rohani de bata. Bahasa dope olo hita. Manudalo na kadalan ni de bata. Bahasa dope olo hita mangulakon akarumar di bagasan parngolko. Terkadang manginang sahu nai ala nasuna margugudu kita mangalwa kahagyut-hagyut dia keperdakian. Maka apa yang mau dikatakan oleh kebenaran firman Tuhan ini kepada kita? Tuhan mau mengajak jamiton yang mengajari kita bahwa setiap orang harus mempermuliakan Tuhan. Bahwa ketika orang juga mengalami pergumulan di dalam kehidupan, mau tumpe kita menghadapi akar parokilo di bagasan parmulota, alai ke porsia do kita, natuk do debata paluak kita, na maruhaso do debata manubu kita, jalan ekonima debata do jewota, asatung di palua debata kita, sianaka, si tahonon, naro mangarongom di bagasan akar parmulota. Amang inang nenronga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong imatulu hal naikon hapor sehonota. Si piopota marhiti-hiti jamita na satu hita di bagasa partikan. Na perjolo sehali jamita na mengajari kita ganuk mersada-sada supaya kita sadar bahwa hanya Tuhanlah satu-satunya yang dapat menolong kita di dalam kehidupan kita. Hanya Tuhanlah nabui paluaho kita sian salubna dosa di bagasan Yesus Kristus. Maka karena hanya Dia namarhaso paluaho kita sian nakadosa, berarti ikon maholang debata sabingma naikon pujiok dari bagasan nakangulutas si ganupari. Dada be si hadong atta, dada be akka jabatatta, anai holang debata sapi. Contoh sederhana manginang nenonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong masahalak dak dana. Sahalak dak dana kon nunga kalas tul SMP ibana. Sa dibereng ibana makadonganna marhempon. Ima jaman sama kirim may ibana. Bagu adiga doneng adok kempokku. Adiga donaing buya songonak kadung aku. Anang pesongoni diboto ibana do dang kerejo ibana. Diboto ibana do dang ado nupi pasaryan na. Di bagasa bengek ni ruasa martanyang do ibana. Tuhan aku mau handphone. Tuhan aku mau handphone. Di sadatiki liburan may mana tu tempat diopong na. Nung saan mana di tempat diopong na, di berepong na maburujuhi apa hukuna na sadang. Alay, di sadatiki pertanyaan matong dadan ako. Tuhan, sekarang aku di tempat opong, kami lagi liburan. Aku pingin handphone Tuhan. Tapi nggak tahu dari mana aku dapat handphone. Opungku nggak mungkin mau ngasih sama aku nih. Nah, ditangi opung nama tanyang di Papuno. Dung ditangi kok. Marsugut naik. Dilihat opung nama handphone. Tasong mana? Apa ini pung? Hadir opung tuh. Ulang dilihat opung naik handphone ni. Terus sujud syukur memang. Mulai hati mapung, mulai hati opung. Alam ko ni mana mak. Terima kasih Tuhan. Tuhan yang menolongku melalui opungku. Tuhan yang membantuku melalui opungku. Nah, nomor 8 namang inang. Nenong di bagasa Tuhan Yesus Kristus.
ilustrasi yang mengajari itu kita gan umar sada-sada. Bagaimana pertolongan Tuhan akan nyata di dalam kehidupan kita ketika kita mau berseru kepada Tuhan. Tuhan akan memakai orang-orang tertentu yang akan membantu kita. Songonima danaki di leo debatado perhitian neupungna. Di leo debatado na asing mangurupi iba. Perhitian ni debatado. Alenia manginang molotung pehita tutu gabi di debata perhitian na mangurupi aka dongata ikon mataoloy. Baru ikut pos dorohata di bagasa ngulutos si ganupari. Maka ketika kita susah, ketika kita menderita, ketika kita ibaratnya membutuhkan sesuatu, pekerjaan kita hanya meminta kepada Tuhan. Ulang mangidu kita. Soal dilihat debata itu dah urusan tadi. Aleko tahap percaya bahwa debata mangaleo narekot di bagasa ngulutos si ganupari. Napatuluhon jalan dapat pudi sahalia manginang di bagasan ojahan diturpu jami taong di pasak do tu hita jesulam gadda jalalam moro maaf. Ado nenang gohonon nama hite ujahan. Sasitong na ogabe gobaran di bagasan parngolwota. Maka yang mau Tuhan katakan bahwa Yesus Kristuslah menjadi perpanjangan tangan Tuhan untuk menyelamatkan kita. Sia sudi akadosata. So na udah kunat kaninga si taunon naro tu bagasan parngolota. Paru kilo nata adupi hasusaan na mga ronggong di ganuk nguluta si ganupari di tonga-tonga di rumah tangga ta saluhune alani dosa. Dosa ido na tarida marhite-hite si taunon, dosa ido marhite-hite na tarida marhite-hite ka parokilon, dosa ido na tarida marhite-hite na magbay suhar di ruang do pikiran. Maka ini gambaran-gambaran dosa. Maka siapa yang bisa menaklukkan dosa ini adalah Tuhan, yaitu Yesus Kristus. Maka ketika Yesus Kristus nang mengurupi ngulutan manaluan salut nakadosata, berarti hitai komporsia pulang tu di batasan. Yesus do ikoni malam gada di bagasan parnota dada parbinota dada hamalota alai Yesus isa bindo na totong mamasu-masu hita mangurupi hita di bagasan hagaliota. Jalan menunga mangulu hita di bagasan Yesus Kristus. Kalau kita sudah hidup di dalam Yesus Kristus, maka kita akan berseru kepada Dia, maka Dia akan menyembuhkan kita. Maka Yesus akan memberikan damai sejahtera, memberikan hidup yang kekal, memberikan sukacita. Kalau dosa membuat kita menderita, tapi Kristus membuat kita berbahagia dan bersukacita di dalam kehidupan. Yakinilah, haporsiaima, jelahuk mahaporsiamu, tu Yesus Kristus, nang pegudang na maol, narahis adupamu di bagasan modum singalupari. Karena apa? Alana Yesus dan Allah meninggal kita. Kita berharga di hadapannya, kita dikasihinya, kita dipedulikannya. Maka kita harus percaya hanya kepada Tuhan kita yaitu Yesus Kristus. Amin. Martanya kita. Muliati mau pasar warna itu ko ali debata nami debata Jakoba debata na totong maparmudu-mudu parnulun nami. Muliati Tuhan. Dioko podo kami siya salunak kahadoson nami. Marhite-hite Yesus Kristus gabi dapot tua kami dapot las ni roka gabi merdum kami do ima debata. Muliati Tuhan. Ajari kami asa marci oko makaperseho di bagasan mulu nami si galupahal. Urupi kami Tuhan dia kagalin nami, urupi kami dia kaparukilon nami. Asa margugo kami mengadupi akarya rin nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu hita sa luhod na.